Iran na khuiẹ ẹre, iran na khuiẹ unu. Ne very dark man ya ladian na, ẹ i mẹ na i degbe suẹn lele ne uwa ma gbe. Lele uwa ma gbe. Yeah. Very dark man. Because okpia ni ọ te ka wa suẹn winna video ẹmwẹ na. But iran na make sure iran khuiẹ okpia ni khuiẹ unu. Iran na khuiẹ destiny. Khuiẹ destiny. Emwa ni na khian owa. Wa, the man ni ghi come. Wa sikẹ, ọ ghi come. Ẹ ya, ẹ fian te wẹ governor ni ẹtẹ Jemmy. Ọ te wẹ governor na khian owa. Ẹghẹ ne imẹ do gba ya wẹ New Year watch night nẹ. Ọsẹ mwẹ lele a khian. No musician na tie vbe award ni. Avbe old men na ma tie iran rhọkpa rhọkpa. Avbe ato, avbe emwa ni vbe gbe ọdẹn. A ma tie iran na ma award ni enu sarẹd. Ubẹghe, ẹghẹ ne iran gualọ vbene irẹn ke ya la ẹvbo ebo ẹre ni, ne ọ na viọ iran hia do ya tie, ọ ma i viọ iran ladian, ọ ya viọ iran lẹ. Emwa ni ọ ghi ya viọ rre. Emwa ne ọ ma ghi ye temu. Mama, wa suẹn eni, wa tie emwa na ne ọ gha ọdiọn wẹ ẹghẹ ne ọ gha yin ati ne ọ gha produce. Wẹ wu ye ni, ọ ke na suẹn eni ẹgi na rhunmwuda ẹre nọ. Emwa na nọ ye na monkey nọ ugly. Irẹn wa ye producer ghi ye, irẹn wa ye producer. I ma suẹn. I ma suẹn ọghe ọ rriọ emwa na yọ na. I ma suẹn. After irẹn ghi ye nẹ, ọ rro, ọ mu ivbi Ẹdo, ọ mu erha vbe iyagbọn rria, I ma suẹn ọghe ogikhọnmwẹ. Ọ na do rhie ọna yọ ọghe ọtiọnrẹn. Ne ọ continue vbe kene iran na stop. Ọ i khian ta, ọ i ghe ivbi Ẹdo gui nuẹn ne ọ ta. Ọ wẹ e personal show nọ, ọ gha re personal show, ugbẹn ni erha yọ. Ẹne uwẹ do. Ẹne uwẹ do. Ubẹghe oghe ne iran mu ima ni ivbi Ẹdo ru. Ọ wẹ personal show ọ ghi rẹn nọ. Your personal show, but wa gbẹn yọ. Ẹdo nene emwi. Ẹdo festival na wa tie ẹre. Abi erha vbe iyuẹ iran tie Ẹdo ne usun wa gbẹn ma na. Avbe ọdiọn wẹ ni khọn ne Ẹdo. Eya rre evba. Iran rhọkpa ne ọ ta table rọ. Avbe rest na vbe zugoro, iran pay ye hotel. Vbe ighe emwa ni winna, emwa ni winna rre Ẹdo vba, ni pay tax ni ya fẹ wẹ vbe ya. Iran na ya mu avbe brother rhunmwuda ya zẹ ebo, rhunmwuda Enosa lalo ni so khuẹrhẹ. Enosa ne ọ ma ghi rẹn mwẹ okhuo wa ne rhie respect ne ọvbokhan ghe, all the name wetin ya te fi. Emwa Peter Doche, Peter Doche na te fi, ọ respect ọvbokhan rẹn. Efilm ọ gha blow khian. Ọ ma yo obọ gbe wẹn, all the name wetin Enosa te fi, ọ ma rhie respect ne ọvbokhan rẹn. A i miẹn uwu ọkpa ne Enosa fi obọ yi vbe fi, a i miẹn uwu ọkpa ne Enosa rre, ne u rre wu vbe agbọn Enosa. Ọ di nẹ mẹ wẹ, yes, I know wetin my husband dey do. Ọ useless ọvbokhan rẹn. Wa unu eve ne ọvbokhan viẹ. No woman ọ bẹghe film. Mẹ nẹ ọvbokhan Enosa rre. Ekhue a miẹn, ekhue a mu mwẹ. I ma die ọvbokhan rẹn. Ọni ghe esu. Forget it. Iran wi, na, ni jọ mẹ viẹ gba na wa kpa ka ẹgbọ mẹ, ọ gbe wu 2 seconds ne ọ rhie lovbiẹ. Ọni uwa ya tie, de film ne ọ ra tie Enosa. Ne uwa na wẹ ne ọ do represent Ẹdo. Just because that boy stay in Lagos. Enosa gua zẹ Ẹdo. I ma miẹn film Ẹdo dẹ. Wa khian, ifilm esan, I ma miẹn Enosa ifilm esan dẹ. A lot of actor and actress iran wa rre otọ esan. From 80 gha dee do sẹ ẹghẹ na, erha iran rre otọ Ẹdo. Iran wẹ erha iran wẹ every year, ma ma rẹn vberriọ. Deghẹ ne boys eva na do so ladian. Mẹ ma sunu ọgbe erha ima khian kpolo Ẹdo. Ghẹ na ma suẹn tie ẹbọ, wa ya sun uwu nẹ confession la wẹ gbe nẹ. Ke uwa ni lighe Ẹdo ke ima, wa ya fẹ, ke uwa ni vbe rre nene social media o. E presenter nọ ke imẹ ke a wẹ te ima ghi lighe Ẹdo, ima ya sun uwu ne ọ ghi lighe Ẹdo. Except mẹ, ne lighe Ẹdo ọ khian sẹ vbe ẹbọ na. All the name wey to present through social media, wa use a platform ya mu Ẹdo rria, get to present. Ghẹ ke uwẹ ke e family wẹ nọ, uwa ya sun uwu. Ke emwi ne ọ rrọọ wẹ kia ne u ya present, uwa ya sẹ fa ne Ẹdo. Ke emwi ne ọ rrọọ wẹ he ni wẹ ne ọ present wey to lighe Ẹdo, uwa ya sẹ fa ne Ẹdo. Ne uwa sun uwu vbe agbọn, ne iwinna ne Ẹdo gbe uwa vbe agbọn. Wa ni ta wẹ ẹmwẹ ba ẹsẹ, esagiẹn wa ya ta. Wa ni ta wẹ ẹmwẹ ba ẹsẹ. Your family na wẹ, wa wẹ generation wa te wa khian ta. Cause Ẹdo ni rrọọ ne wa kere. Ne uwa sun uwu. Ne igho si uwa la emwi, e bribe si uwa la emwi vbe agbọn. Vbene uwa bribe sẹ, a ghi vbe uwa, e ya ro wa. Vbene uwa rhie bribe sẹ. Ọdọ ma ma ne uwa rhọkpa ne ọ ma ẹrọ. A vbe ne uwa mwẹ igho sẹ, egbe ma yọ khua vbe nene Ẹdo. A vbene uwa mwẹ igho sẹ, wa mwẹ problem sẹ. Igho vbe ogue ne uwa re. Vbene uwa ya ye obọ kọn ne ọmwa ghi iyeke. Wa wẹ ọ ma sẹ, wa i miẹn ovbi ẹre igho nẹ, wa i rua ru fua. Who will be you? Ne uwẹ do to gbe uwa ni fi eki ni vberriọ. Wa fian wu. Iran wu uwa ne ọ rre emwa. Wa gia guan. Wa gia guan ghe te uwa mwẹ igho. Wa gia guan. Wa gia guan ghe te uwa mwẹ iran ọmwa. Wa gia guan vbe Ẹdo. Thank God ghe social media rrọọ nẹ. Very Dark Man rhie ẹtin ne ima nẹ. Ọ rhie igie du ne ima. Ọ wẹ guan. Speak, spoke, spoke. Wa speak, awu, wa vbe spoke, awu. Ọ gha ghi rrọọ. Uwa mwẹ ogiọmuẹn. Uwa mwẹ ogiọmuẹn. Da erha ima, erha ima yan saga, ọ ya wu ima nẹ, ẹni ya wa, ma i saga after erha ima ya ne ima nẹ. Ọ wẹ uwa khian ya rre. I understand. Ẹni ya wa, a viọ nẹ wotowoto. I ma wẹ ne uwa gbele egbe uwa, wa rhie eni Ẹdo yin vbọ rre. Esther, mama need apology. Mama need apology, wẹ Esther. Ka ya settle owa wẹ nẹ, u na settle owa, ya settle okhuo ne u miẹn ọdọ. U gha settle ọnii nẹ, ẹhẹn, u ke settle Ẹdo deghẹ ọ nọ o. Wẹ ma iran wẹ ma gbe eto, ma gbe eto wa ya gbe ogho. Ẹto ne ọ sẹ ga, ne ọ sẹ lẹga unu, ọ ma he klọ ẹre, u ya klọ ọghe ọmwa vbe ore. Ọ wẹ rre obọ nọkpa. Wa canvas khian, wa rhie okpia ẹre khian vbe street. Wa ghọghọ, u miẹn ọmwa dọ. Wa ghọghọ ne iran mu ọdiọn wẹ nuẹn, ọdiọn wẹ uwu ne iran mu yu obọ. Wa ghọghọ miẹn ọmwa dọ. Wa sẹ, uye, wẹ ye kede ne usun uwu. Yes. Mama need ẹre. Mama need apology. Ka ya rinmwian Evelyn nẹ. Evelyn na forgive wẹ. Ma nẹ do a forgive wẹ. Ọ gha sunu. A i ju ẹre. A do khama ima iran gbe chairlady nọ, chairman. Do a ta aga. Aga ne u khian na vbe gbe wan yọ. A da fo egbe 6 months ya. A da fo vbene ọ mu picture poto evba sẹ, ọgọ, a da fo ma gbe 3 months, ọgọ ne u tie emwa zẹ. Wọ rẹn a zẹ mẹ ka khian tiro. Ọ ka mwẹ. A vbe viọ picture ladian, ọ ka ro re nẹ ne a viọ ba ẹre. Go to my wall. Wa miẹn iye mwẹ evba ni, wa miẹn iye mwẹ evba ni, ẹ i ru mwẹ ẹwẹn rhọkpa. Ẹghẹ ne de, ogun ọ gbe iyu ẹ, ya viọ the picture. Ni tana. Hey. Vbene a wẹ ne bribe sẹ, ma miẹn ọkpa ne ọ ye university vbe uwẹ. University rọ, vbene a rhie bribe ni sẹ. Vbene a ru sẹ. Ne a wẹ ọre ovbi university ladian. University rọ. Even mẹ rẹn wẹ te arhuẹn ọkpa vbe ma rre nene ikhuo eva na, nene ẹmwẹ eva vbe. Dọ. Ẹdo ne ima need ẹre. Si ima ne iran gbe iwẹn. Si ima ẹre a vbe gbe iwẹn, ne ima ru ẹre ye aro. Ne ima ye iwẹn ni ya ru ẹre ye aro, Esther. Iwẹn ne ima ya ru ẹre ye aro. Uwu park ighe Europe nọ, u na gbe gate ye odẹ nian ni kẹ miẹn Esther. U park ighe Europe nẹ, a ghi suffer ne iran ni kẹ, and iran ni kẹ ti suffer for your care. Wẹ ọ suffer ẹre, Esther. Wẹ ọ suffer, Esther. Agani, ya ka, ya na owa unu ki nọ gbe vbe ọghẹ. Ya na owa Esther unu ki nọ gbe vbe ọghẹ, vbe iran ma gani na owa. The only thing ni bẹghe vbe owa, vbe picture ne ọ mu ye egbe kẹn. Ya na owa unu ki nọ gbe vbe aga. Ọmwa ne uwẹ khian vbe gie, ne imẹ vbe gie na. Ya na face cap ne u rhie ya ru Esther, unu ki ne u gbe vbe aga ni. De do a ya ruẹ. E by force na. A beti iran gie ọre. Vbe iran do rinmwian nu, vbe iran do rinmwian wẹ ne u do rinmwian Ẹdo rhunmwuda wẹ ọ ghi re queen. U khama iran wẹ u sẹtin wẹ, u sẹ uwu uwa. Te u ma ghi kpe mẹ vbe iye mwẹ, a wẹ I ya mu DJ, a rẹn wẹ vbe Ẹdo. Vbe imẹ ya wẹ bẹrẹ ọfẹn wẹ gha khin na. Uwẹ ke uwa ne ọ kuẹn ne uwa gba do, ne uwa do ladian wẹ, do rinmwian iran, erha iran ye, after all iran ivbi Ẹdo vbe iran, ke uwẹ ke uwa ne ọ kuẹn. Respect uwu rhie ne ima, uwu wa rhie ne ima ni ye do, uwa sunu. Na wẹ iran wa. Iran ọghe ima ni rre emwa ghẹ. The video gele sọnnọ wan no dẹ vbe iye mwẹ. Mummy, the appointment event, I had a going to. Hey, wa la rọ, sweetheart. Hey, my love, èmi aye na. Good morning. The video gha sọnnọ mẹ no dẹ. The video gha sọnnọ mẹ. A ye by force rinmwian ọmwa. Uwẹ wa 40 ne uwẹ wa, uwẹ mu ẹfua for nothing. Ugue nene, ugue Frank Igua ma go straight to the point, a ma kene urrio. Ọ ya gbalẹ egbe na, erriọ gha wẹ. Erriọ gha wẹ. Ẹ te vbe sunu nene Frank na, wa miẹn wẹ Frank ọ gu guan o. A ghi miẹn, uwẹ do ni. Hey, my love, Obokhian, my love. Erriọ gha beat around. Hey, sweetheart. Hello, come on, me, like you. Sorry. Come on, me, Otoro. Come. Hey, ya yan gbe. Ẹ ne kherhe o. This one live like hell. I understand. I'll beat around the bush. Mẹ wa vbe ghe video nọ, na wẹ mẹ rẹn ghi iran ya vbe come for Esther. Okay, ma wẹ vbe ghe ye o. A wa zẹli gaba, na wẹ iran, ẹdẹ a gbe, na wẹ iran wa vbe bu ẹdẹ. Wa, ọkpọmwa ne ọ ghe the video nọkpa. Let you ghe the video. Ẹ mẹ na dede. Da nọ yin Esther nọ, da nọ ye yin Esther nọ do yin ma, abi ma. Is it a force? Zẹli gaba yi. Ẹ Osanobua. Iran wẹ ivbi ẹsọn a miẹn uwa, erriọ gele je, je kele nọ te kpa. Ovbi gaba yi a miẹn uwa. Ovbi gaba yi a miẹn uwa, iyeke nọ ke kpa ẹre ne ya khin. Wow. Ẹdo ya koko gbe, a do a rre jẹ, a do a rrie ne diaspora, do a rrie ẹvbo ebo, ọni ma miẹn wẹ, iran vbe mwẹ ẹkun na, wẹ mwẹ wẹ zẹlẹ vbe unu na. Wẹ ta vbe unu na. Ah. Wẹ ne uwa miẹn ivbi Ẹdo rẹ nọ sha. Vbene iran miẹn egbe iran ẹre nọ. Mẹ ma ghe Frank vbe ya tuẹ ne ọ wiẹ na. Ọni wa viọ obọ nẹ. Oh. Imẹ picture mẹ na ọghọ ghe nẹ dẹ. Because mẹ na kọta mẹ de ladian. Ighe na wọ late gbe nẹ. Te ne wa ru mwẹ ni, ni gu Esther guan. Ni khama wẹ, a ma biọ Esther, a nọ. Ya te ladukhu ni request na, yẹn ya mu mwẹ. Ni ya mu mwẹ ladukhu. Hello, mommy, kọje no di. Iye bo ọbọ khian ye. Kọje, dọvbo, di mwẹ vbo. Ẹ, akpọnmwẹ Osa, iran ru ọwa. E daddy mwẹ vbo, ghe ra da fọn mwẹ, gha da fọn mwẹ, ra di, ghe ra da fọn mwẹ. Ghe mwẹ rọdọ. Ma do tuẹ emwi na mwẹ dọkpa. Ẹ ti mẹ wa ghọghọ. Na miẹn ke na, egere a ta igho, iniọvbo ne iran toast ni. A i kua te, iran i kua wọn evi nọ yan ẹ. Adi ye evba ni rre holiday vbe orinmwẹ nọ na la gbodẹ. Ẹda na ko ni ọ Milan, ọ ni ye eva ni ọ mobọ. Wow. Very nice place. Igwe ni ni ma wa je nẹ, but ọkpẹre zazare gia mobọ stay vbe side gbe. Ẹnẹnẹ, ẹghẹ ne ẹdẹ ma na rẹn je ẹvbo ebo iran spray. Na ti iran spray mu ẹnẹ. E ya ti ẹghẹ ne iran ghi wẹ, iran ghi wẹ na, zazare bu e ya. Iran te ladian zẹgẹ la owa. Enẹtin na, owa ima na wa gba eya. U, ehe ya, enẹtin. Erriọ mu ẹyu ma rriọ, enu ẹgie avbiẹ na. Ẹgie avbiẹ. Ẹgie avbiẹ. And imọ kpa rre Nigeria, ẹ rre Nigeria vbene ọ ya rre ẹvbo ebo vbe summer. Ẹ, mama, vbe ọ khin gha rre Nigeria, ima ya fẹ rre ẹvbo ebo. Ẹ rre Nigeria. Ma ni mu ẹni azẹn ni ne ọ gha rre owa, ma rre ẹvbo ebo, vbe ọ khin gha rre owa, ẹ, ma ya rre emwa na. Iji ma vbe rre o. Imọ mi wi ma ya rre o. Ma ya rre ẹvbo ebo. Ma ya rre ẹvbo ebo na. Mummy, ọghe Esther ne uwẹ gha ta ban, uwẹ gha guan kan ban. Yeah. Ọghe Frank Victor mẹ na vbe ghẹ ban, irẹn rre life imẹ, imẹ dọ line nẹ. Vbene Esther ya guan ni wẹ avbe musician ni rre ẹvbo ebo iran vbe rhie Nigeria. Ọni, irẹn wẹ iran apologize ma ni rre ẹvbo ebo na vbe egbe do te nọ wẹ egbe do worst. Ibi mẹ ti record ẹre, de imian gha kpẹ vbene wa ni, avbe viewers nọ wa, wa gele do aro. Esther, so mẹ wa nọ, even so, anytime ya rre, nọ ya rre, sẹ nọ rre Piacenza, mẹ Junior. Ma wẹ gba mu picture, e picture ni ma wẹ gba mu ne itan ya wẹ birthday ya celebrate ẹre. Ọ hẹn te gbe, te gbe vberriọ ni hẹ. Hẹn, uwẹ to apologize, wẹ gbe do fi erhẹn, wẹ gbe do fian jọ eke. Te papa ne ma mwẹ fo. Wẹ gbe do take the worst. Hẹn? I understand. Nana wẹ, wa ni vbe kẹ wẹ bore, wa khian vbe ku, mẹ vbe ku kue ne uwa ku. Ẹhẹn, okay, mẹ ma understand. Ọni mẹ ta na vbe ye. Ẹsẹ yan dua. Ẹ mọ, mẹ vbe gu ye. Your control avbe musician. Wẹ, iran khian vbe ku, wa khian vbe marriage, wa khian vbe, iran vbe ku, iran vbe mu iku, ne uwa iran vbe kue ne uwa vbe mu iku. Mẹ ma understand. Ẹ ma na. Wẹ to apologize, wẹ gbe do gie, wẹ gbe do fi, wẹ gbe do te nọ, wẹ gbe do worst. A ma na mu musician, ẹ mu DJ. E DJ ma. Wẹ the next time a na ku, a ma wẹ burial vbe Ẹdo. Wẹ next time, ma na vbe kue, na vbe do wẹ, nene mi show. Mama, vbe kue, before mi show, ukusẹ, ukusẹ ya mọ wa ye, ukusẹ, ukusẹ. Ẹghẹ ne de. Ukusẹ vbe ma ya mọ wa ye otọ. Abeg. Ẹghẹ ne erha mwẹ nọkhua na wu, ẹne erha nọ biẹ. Erha nọ biẹ erha mwẹ. Iye ye erha na wu 87. Iye, iwe wanle vbe ẹsẹ primary school nẹ. Ẹ de wa kpe ma, kpe ma, kpe ma, wa kpe ma nẹ ẹdẹgbe. Ukusẹ vbe ma wa nọ. Ọ na gba, sọ ẹ, sọ ẹ, ọ na kpe ma jọ evba. Ẹghẹ na iran do a mu musician. Wa ni rre ẹvbo ebo. Ọ na da fi mẹ nẹ. Wẹ mu edilọ ọjọ nia, wẹ ne ọ mu edilọ ọjọ. Mọmi, mọmi, ogieva mwẹ, ogieva mwẹ. Wẹ na wa vbe tama mwẹ dọkpa. Ọmọ sẹ vbe rre na wu vbe city ma ye, so, ọ na mu hall. Ọ na vbe iran wẹ burial. Wẹ mẹ drive. A wa vbe na mu iran khian any place, a wa vbe mu iran khungbe sọ tota imoto. So wẹ so, wẹ, parents ima wọ, wẹ ti ima gọ. Kọmẹ ma ke wẹ Balare, Varsity Bella, but a wa ghọghọ, ima ghọghọ, a wa ghọghọ. Wẹ that means say parents ima na any person no we dia wu vbe pa ezi ima, ima wa celebrate ya. Ya, ya. Wẹ da fo mwẹ ima do vba vba nọ. Ẹ kakabọ. Ọwẹ ma nẹ so, a wa mọ mi, a mọ mi gho, a wa mọ mi gho wa e. Dua kushina re, dua Varsity Bella. Kọmẹ ma ino yo no so. Igho na lo vbe burial, a lu ẹe vbe marriage. A mọ mi gho. Iye wu vbe dẹrriọ na, a de coffin, a na mu aro evba, a mu aro church, a na rhie mu aro na, na, a na burial, finito, basta. Mama, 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 e burial gho wa, mẹ na yo wa na wẹ burial ghi ye mwẹ. Iran mẹ wa dee ni, 'cause vbe erha mwẹ wu, I ma mwẹ ebe. So na wẹ iye mwẹ ke wu vbe eke mwẹ, so a ba na wa, mẹ passport ne iye mwẹ ke wu. Sọlọba wẹ ni, wẹ ni. So, e burial na khian, mama, mẹ wa dee na since ma vbe ọtẹn nọ rre Japan, because ma eva kpa wẹ the burial, vbe erha mwẹ vbe wu, ma vbe wẹ the burial. Nọ ni na vbe ya fi igho emwa ni rre owa, but u na wa wẹ ni te igho bọ wẹ nọ, ya bẹ ivie mi ti. Otu igho na zẹ family ni, ma vbe nọ rre Japan. Understand? Even wọ ghi rhie mẹ sef, mẹ ọkpa kpe, unu wa ta mẹ ọkpa wẹ ma kẹ, ẹghẹ ni. You know, mẹ, mama, wa die owa na, unu meeting a viọ khẹ na, meeting, na mẹ rre meeting. Ẹ o, rhie ya wẹ, ya wa ni je meeting te. Na i wọn bọ vbọ o. I ya rhie, imẹ rhie wa do rhie respect ni ye ni, my sister, ni tota. Uwẹ kalopi gha ghe, my sister. And then amẹ ghi mu iku rria, ne uwa ghi family so, ọ yọ amẹ business ẹ rria. Ee, vbe a na di na voice. Ya, iye na, imẹ gha ghi iran, dede amẹ ghe, dede nọ. Igho ne iran lo na mẹ mu rria. Na mẹ mu rria, 'cause mẹ mi ka. Iran wa gbọn fo. I ma ta vbe na ma ya si dẹn, iran wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ladian. Eni gha gha vbe ye, gha vbe family ya fẹ. And igho iran fi mẹ. Mẹ ma kere igho na, e hotel. Iran wẹ a wẹ kue viọ na sẹ, iran wẹ. Na vbe tẹtẹ na, eni ghi a die ẹvbo ebo, eri mu nian, mẹ ma kere igho na. Mẹ ma, vbene iran gbinna ye meeting yẹ, da dọghẹ na ya de melu, da dọghẹ na ya de, you know, ya ghe meeting. A business. Ah, emelu ni iye ra gbọn ya, ma gbe emelu ni ye o. Iran ma re o. A business. Aya wẹ business. Egbe ni je mwẹ tie ẹbọ ji nọ, ọmọ ne ọ gbe mila ni rẹn, ọ jo wa khẹ yẹn. Erha mwẹ wa vbe ta nian wẹ irẹn ra gbọn ọmọ ne ọ ma rre evbare ni iran kpa na rre. Wẹ ne ọ da mwẹ vbọ ye, ẹ? Ya gba tẹ mwẹ na, ẹ? Iye mwẹ da wa wu. Iran ne ọ gha dẹlẹ, na dẹlẹ rre mwẹ. Ma tie, mọ send ighe mortuary. Okay. Ẹ ma ni rre obo, iran suffer gbe. Okay, lele, iran mu meeting ladian sẹ. Mọ send ighe mortuary. Unu mọ si nọ gba ni pẹ, I ma nọ wa vbe. But iran miẹn igho ya dẹ. Emwi ne iran wa focus ye, ọ ma gberra meeting iran ni. Meeting iran ni wa rọ. Mẹ vbe ru ẹgbẹ sọ vbe je mẹ ni yo gie. Mister Mommy. Mẹ wa vbe ru ẹ. Iwe vbe sẹ ne ivbi Nigeria. Mostly those people ni. Iran jiji iran kun igho, iran ọ eri iran. Ma wu. Iran do mu iku. A do du ukpọn, a do wẹ polo, a do wẹ, but eri iran ra, gbe ma wẹ bẹdẹ ne eri iran o. Ẹ o. Business. Business. Anyway, ẹ vbe 40 mẹ, ima vbe do vbe iran vbe ru nẹ. Because eri mẹ, ọ vbe wẹ ne ra. Ma ni vbiẹ ma vbe mu fo wẹ, Osanobua ni ra mẹ otọ sẹ. So, na do ba nu. Wa koko iye mwẹ, ne do ẹgbẹ, Alagbodẹ ghi na, Alagbodẹ. Iye mwẹ ne usun ni ma na miẹn igho ne black boy, ne ba imẹ ni biẹ owa. Mọ, a ma sẹ ne team na biẹ na biẹ. E wa ya fẹ ni a, e wẹ tọ ni, ọ wẹ 115 years ye egbe vbe agbọn. 15 years, yeah, 15 years. Ọ gele wa tọ, Osanobua ma tọ sẹ vberriọ vbe ẹtin Jesu. E family ye ne ya wa tọ. No, no, ni ye ne si mi na 100 of egbe, ọgbe ne ya. Iye ra mọ, iye ra mọ nọ tọ. E family iye ra mọ 150, 150 ọgbe vbe agbọn. Iran na wẹ iran ma vbe ka ẹse sef, iran na wẹ do okpia, iran wẹ te ọmọdiọn wẹ vbe ẹvbo ima. Nọ na okhuo ni, ọ ma mẹ te ọmọdiọn wẹ. E family ye mọ fẹsẹ. Iye ra mọ wa vbe tọ ka bọ. Iye ra mọ wa koko imẹ yan, ọ gele tọ. Iwẹ, office ne Ebagua ye, office ne sa, Abukhan, office ne Ebagua ka vbe a ye. Ẹ o je, office nọ next je, office ọghe chairman, ọghe musician, iran mu ẹre ji na. Ẹ, iran na wa rhie awa vbe vbiẹ na. Ẹhẹn, na ọghe musician de office ọvbehe ne iran mu ẹre ji, ọghe musician wẹ, chairman musician. Mẹ wa ta kpẹ wo yan ghi zẹ. Awa ẹ. Who got smoky? Ah, Mommy Blue, wẹ vbe tọ ni kpe vba o. No, the way no ya o ta guy, president ma nu wo wa vberriọ. I, Mommy, wẹ pa kpe vbe olo yo wi o ize, ija. Wẹ mẹ vbe nọ ka wẹ miẹn madam, number one. Over sabi. Iran tie governor, tie governor. Na wẹ. Ọghe musician rọ nọ, ọghe musician. Ọghe musician mọ mi nọ. Ọghe musician. Wẹ mẹ te wẹ mẹ assistant governor. Ọghe musician rọ nọ. Ẹ, wa wẹ rhie musician kpata. Nọ wa saro, wa do rhie ẹmwẹ ya wa. Wẹ gu te gbe vbe ni wẹ, avbe musician ni, ni de wẹ bu ya ni avbe. Mama, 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 ma ye like ẹ o ti ma. Wa wẹ nọ mu ẹdin lọ jọ, mẹ mẹ ni ya. Iran ni gha aro dukun ne odẹ, iran na kia uwa, iran a wu ghe bua. Wa ma ti nọ question. Iran vbe nọ ta na. Wa ma ti nọ question, wa na kia uwa vba. Ọ ma send a request, wa mu iran mu ọmwa ye odukun. Te iran gha zọ ọmwa ne iran mu ye odukun, mẹ ma rẹn. Ẹmwẹ ne ọ follow iran. Iran mu ye odukun. Wẹ ne iran mu ẹdin lọ jọ, imẹ ghọghọ ne ọ mu ẹdin lọ jọ. E DJ kpẹ nian. Osanobua. Ne ọ wa wa wẹ ebo, ke a la wa rhirhi miẹn uwa, miẹn uwa vbe ẹvbo ebo, a ma ya do ni sia uwa. Avbe ojibole. De na, de na, vbene ọ wa guan ni wẹ, wa ni rre ẹvbo ebo, wa ẹguẹ, wẹ, ẹ wa mẹ, mistake nọ, I ba ta ma ghi ta, ọ ya te mwẹ vbe egbe na. Vbene Izzy wa nọ ọta ni. Wẹ topic ọvbehe iran gha ye. Ya. Iran rre evba na ya suẹn. Ọ wẹ ne I wa la igbe fian na ya ikpẹ kan rẹn. Sisi wa rre, wa mu ẹre vbe. Iran rre ya. Vbene ọ gha mọ ne ọ wan nọ. De iran ma plan ẹre. Iran te film na. A vbe trust ọre evba na, iran te film. Iran use them do ya te film. Because ẹ ta ghẹ wa kpa egbe vbe wẹ. E page Izzy, ehian na ya rinmwian do, ehian na mwẹ page ọghẹ, ẹ i vba na wẹ the saga. Uwẹ ọdiọn wo khin. U tota ipalo ni u rre fin wẹ. Vbene Izzy wa ta ni, a Izzy nọ. Ẹ rhunmwuda ọnii na rre. Wẹ rhunmwuda ẹre because wẹ, emwi ni page wo keke wẹ na ta ipalo wẹ. Ẹ ni Izzy na ye unu ekpo ne ọ khin ya rinmwian. Ẹ na, uzẹ beat around you. Ẹ rre gbọrọ the point. Ọ rre dian, ọ vbe gu nene Frank, ibọ hama gbe su vbe Frank. Otutu, otutu ne ọ mu biẹka. Ọna nene ya, ọna nene sẹ a de ẹtin na wẹ do na na khama. Te wa ta wẹ, te wa ta wẹ, wẹ ne Frank, wẹ ne ọvbokhan, e Frank ọvbokhan, a gbe iwẹn iran khin. A wa wẹ yes. Wetin saga e Frank? Mummy, erha mẹ ya miẹn ọ gha te ya gbinna. Erha te ya gbi o. Mẹ ma vbe ne ọ ha mu iran ba, wa rẹn ghe ọ gha mu wẹ. Sunu ye ne ọmwa ne u kha. Mẹ ọkpa sunu ye ne social media na. Wẹ ghẹ ya wẹ saga nẹ, wa ghẹ ya gbalagbọn ya. Ẹ ya gbalagbọn. Wa gu ọmwa ne u guan, sunu ye ne ẹ direct. Direct. Ah, ọmwa ne u kha. Na je ne u rhie. Ẹ gha picture na. Tama, no, wa vbe ta, wẹ tama vbe ta, vbe Paul, for example, mama ọ te wa ta wẹ, Emwi ne iran wi ta ke do a de wẹ, emwa ni rre ẹvbo ebo yẹn la wo, wa la, wa ye obọ gbe obọ, wa te ka. Ẹghẹ te emwi ọvbehe gberra ni, ọ wa to wa ya. E mistake ya, ẹvbo hẹ te ya mu ẹn ye owa. Ẹhẹn, te a fi ẹre ma, but wa gu, ẹghẹ te emwi ọvbehe gberra. Yes na. Ẹyẹn wẹ egbe do, a wẹ egbe do, wẹ egbe do. Te wa ni rre ẹvbo ebo, ma wẹ ma ghi mu emwi music ne gha, ma vbe stop ẹ, wẹ ma wa ghi vbe mu ẹmwẹ. Vbene a vbe tie ẹmwẹ gele ta na, wa vbe ta page, easy. Ẹ sọ vbe ba, but vbene easy wa nọ ni, baba, wa la wa, erha mwẹ ye wa gu mwẹ yin Ẹdo, wa gu mwẹ yin. Wẹ na vbe te vbene rre ẹvbo ebo, avbe iye vbene rre ẹvbo ebo. Wa la, ukpo ni ghi ye ne ma ghi need problem. Even E brother na ni ma wẹ ba khọn na, I ma ghi ni jẹ zọ. Ọyẹn ghe te tu wa fian evbare nọ, ma, iran ni rre ẹvbo ebo, ọ koko uwa. Ọ fu wẹ, ẹfe ne ọ mwẹ vbe ẹdẹ nẹ, na emwa ni rre ẹvbo ebo nọ. Emwa ne ẹvbo fe. Zẹ yọ, iran wẹ a esa. Iran ni rre ẹvbo ebo, that's all God first forget. Wa la, ọmọ ni wa like nọ, wa la wo wo. Mi a rhunmwuda iran vbe. Wa la o. Ne ọ gha gie egbe. Wa la wo wo, ọ ma gba tẹ. Ẹ ma ya, Ẹdo na lọghọ na zẹ. Ẹdo na lọghọ na zẹ. Ma i test o. Ẹdo na lọghọ na zẹ. Ẹdo wi ẹkpa ẹn wẹ gha ghẹ ẹbọ ne ọ wẹ te iran wẹ na, abi? Ẹdo lọghọ na zẹ, ma i zi. Mẹ je rẹ ẹghẹ ni, mẹ na rre Ẹdo, mẹ a to mẹ so. Avbe ijọ vbe iran wẹ te ro mẹ nia, iran wẹ uzuọ mwẹ mwẹ ọkpa ẹbọ, ọ mwẹ emwi kpo ne uwa ta ne ọ khẹ ẹbọ. Uzuọ, u mwẹ emwi ọkpa ẹbọ, emwi eso ne uwa ta kunu rre, ọ sẹ ẹbọ. So many people ma rẹn, wẹ ma ni wan vbe otọ Ẹdo na nian. Nene dede wa koko, ọ mwẹ vbe ma Ẹghi, mama, ẹghi Esther nọ tie bẹd nọ a tie film. Wẹ na ye gbe uwẹ vbene ima na die. Iwo ke primary six ima tie vbe rhọkpa. Esther tie ebe Ẹdo. Ẹ ti wẹ wan gba fo nẹ. Ẹwẹn ebe vbe ẹwẹn Osanobua, a different rọ, a tun ẹn ma. Okay, okay, ẹwẹn Osanobua ni gele rọ, ọ na ya miẹn ọmwa dọ. Ẹhẹn, etan ẹwẹn ebe vbe Osanobua different. Wa la wo wo, wa ya wa, wa la. Mẹ nọ si ẹ. Emẹ si iran, iran wa mwẹ igho kherhe ne iran suẹn davan, no. Ọ ya beg vbe Wẹ ma ima ni rre ẹvbo ebo, wẹ na te ne ọ mwẹ ẹgo sẹ ima nọ, vbene ẹgogo ta ima bo wa, a mu ne family iran rrọọ, ma rre ẹvbo ebo vbe dian. A ma wẹ iran ni obọ wẹ iran rrọọ, iran zẹ ma dan vbe odọ. Ma ni bo wa ne family ne ọ rrọọ vbe ma. Ẹvbo, u fe vbe ẹdẹ nẹ ne u mwẹ igho, u mwẹ nene igho wẹ. Ẹvbo ọ fe wẹ. Emwa ni rre ẹvbo ebo fe wẹ. Unu ọmwa wẹ, unu ọmwa yẹn efe vbe nene Nigeria. Vbene ọ zẹ ne I ba sẹ, I ba na a fẹ to vbiẹ vbe London. Ibiẹka ni, iran ye ọmwa ne rri evbare. Ọmọ esi la. Ẹmwẹ te vbe ti gbe na ibiẹka iran vbe make iran proud, iran vbe ru marriage. Ẹ wẹ ivbi ọ vbe ru marriage na. Eh? Ivẹ ẹse rhọkpa rhọkpa rrọọ. Iran tan vbe ẹvbo lọkọlọkọ ne ọ miẹn wẹ a la wa si vbe iran re o, wa lahọ. Ivẹ iran khin. Wa lahọ. Ivẹ iran khin ye, ya ta, ẹmọ bi iran na. Ebe ne ya bi ivẹ guan vbe ọ wa rhun ọkpa bi ọmọ, vbene a ya kpita vbe ẹdẹ. Ivẹ iran khin, wa lahọ. Iran guan nẹ na, ma guan na. Because, but ibiẹka ni sẹ iran ma ba iye iran proud dia. Te ọ vbene iye iran vbe mu ẹko, biẹ na vbe mu ẹko wa biẹ, abi obi iye iran ya rrie. Uwa vbe guọtu wẹ gua. Mẹ ma understand uwẹ. Mẹ understand uwẹ, ma guan, uwẹ la ọ, uwẹ ye fi ọkpa fua. I no understand. All this friend ni na, ma like it. Wẹ la ọ, la ọ, ya re wẹ vbe fi bọbọ ọkpa fua. Adele nọ ni ma, ni wẹ gualọ. Isọ gualọ, ẹ wa gualọ, ẹ wa gualọ, uwẹ gualọ, uwẹ, wa ghi mọ ọkpa gbọ te vbe guan. Ẹhẹn. Okay, wa gualọ, wa gualọ. Isẹ ki gualọ te vbe guan, vbe ni like. Okay. Ma bẹghe vbe ene na si ẹnẹ do ma na grow vbe ẹdẹ nẹ. Wa gia guan. Ọtẹn ya hin ni, ẹsẹ te gua vbe ọtẹn mwẹ guan, vbe ikan wa gun gua vbe. Ọ ma na gi ma meet. Wẹ kua gun ya guan. Because, ma ni wẹ do, o. A ye kele ma re. Ọmọ na yuru khọ, a mu khọ, erima, erima. Erima. Wẹ ni jẹ ka ni je. Erima wẹ saga. Erima wẹ saga. Erima wẹ saga. Ije, wẹ ni ibiẹka ni, wẹ ne iran ya, wẹ ne iran vbe a ye, ye ma dẹdẹ try at all. Erima wẹ ni ma wẹ saga wẹ wa la. Iwẹ wẹ nu wẹ mẹ du ẹ, mama, mẹ a post ẹ later. Post, post, post. Ovbi Esan ni, Ovbi Esan ni to gha ma. A gele koko, isọ ghẹ do na koko woman ni. Ovbi Esan na wẹ emwi ni, God go bless you. Osanobua bless a woman. Ọna ye viẹ ẹguẹ ne ima guan without no insult. Ya te tag wẹ, je ma vbe na ya tag, ya te tag wẹ vbe post. Ọ te insult, wa bo wa je nọ na te insult. Iran ni kẹ, iran gu Imẹ ni ya sẹ gbe Loveth ne uwa rẹn na. Loveth ne ọ ladian vbe sarcastic. Ẹ tọ gha tie ẹbọ ne erha vbe iye vbe odọ. Ọni ma ju otọ ni post ẹre, a vbe ya sẹ dẹ ban. Loveth. Ẹghẹ ne ọ gha rre sarcastic vbe Facebook, ne iran wẹ ọ rre iran vbe egbe ima rran. Ne ọ te ye ovbi odo agbo vbiẹ ẹghẹ ikioya. E Facebook ọ gha rre sarcastic, ẹ na saga, egbe ima rran ẹn. Ẹmwata gele nọ. Ọ ma na kue ladian media dẹ. Ọ ma ye Nigeria dẹ na, e guide ọkpa kan, ọ ghẹ iran kpẹ iran sẹ, ọ mwẹ chain iran gba yọ wẹ, ọ gha ladian, ọ tua lam. Ikioya, a rhie na, wẹ understand ni a ma ma. Ikioya, Mr. Mommy, wẹ understand. Ọ ma na mi iran kpe yọ wẹ, ọ te gang, gang, gang. Sis, na what I tell you, you know. Ọna si ẹ ladian. Sometimes wa bẹghe ọ ye ikpẹlẹ bẹ mẹ te ẹre, ọ ye ọmwa ne ọ ma nọ ma. Wa egbe gbẹnsẹ wa vbe khian ọma. Gbẹnsẹ akọn ni vbe do open ototọ. Gbẹnsẹ vbe open ototọ. Ọ mwẹ mwẹ ma wa gun. Ẹ ma ra. I gha le erhunmwu nẹ. Ọmwa ne ọ ghi ye erha brush, ọ wẹ erriẹn ma Moses, ọ na gele ovbi erha, ọ wẹ erha erriẹn. Ọ nọ khian do agun. Erha ghi khọe, erha khọe ebe, ọ ghi khe erha. Erha ghi erha. Ọ na deny erha na. U mwẹ gberra vbe u ma mẹ te iye erha ya. Ọmwa ne ọ mwẹ passport ne ọ ma je ticket a rrie owa. Ọni wa ka wẹ gberra. Wẹ ọ mwẹ wẹ ne ọ rre social media ne ọ ma je ticket a rrie owa. Iran wa 20 years. Almost 20 years in Europe with document. A ticket iran ma dẹ. Emwa vberriọ a gu imẹ guan, I ghi eke. Egbe ma rẹn. Egbe ma rẹn. Wẹ wa ra tie ọkpa wa. Eni iran tie Omis, Omis. Iran mu passport mu obọ ẹkan, iran mwẹ value. A wa mu passport mu obọ wa. Passport. Egbe ma rẹn iran, egbe ma rẹn. Ẹ i kio ya. Ọkpọnmwẹ irẹn, wa zẹ yọ e. Our big daddy is here. Pa Enogie, I greet you. Ọmwa ne ọ le page ọghẹ nọ. Wẹ sọ ghi yẹn. Abi, ẹyẹn. Ẹyẹn, iran ye picture ọghẹ ya. Eya. Dọmọ baba, wẹ sẹ, God bless you. Vbene mẹ o. Abi yẹn to mẹ. Ẹkpo nu keri ere o, ẹghẹ di o. Ẹ sọ ghi yẹn nọ. Ẹ wa viọ ni ma ye, a viọ ka ni ma. Sọ ghi yẹn nọ. Ere nọ ra. Wa sọ ghi yẹn nọ. Epa no je, ya di ugbe. Ni wa your opportunity na di ugbe du wẹ nọ. Wẹ sẹ, ẹyin wẹ sọ. Ẹko ria ye ni sẹ rẹ nu je. Wẹ ma ye vbe ghe wẹ. Ya wọ ti onu la wo wo. Wẹ sẹ o baba, tọ nọ bia nọ khuo vbe dia. Nọ wo nu wa ivbe wa wa, wẹ sẹ. God bless you. Ya o ye ni sẹ rẹ re. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Bye. Ima ko di kina na. Wẹ mẹ like wẹ gbe, love wẹ gbe, that be save over. Wẹ sọ ghi yẹn nọ, wa sọ ghi yẹn gele wa rere lọ ra. Ọ gha iyẹn ma gha iyẹn gia. Ọ gha iyẹn nọ, ọ wẹ mama blue one. I sọ ghi yẹn nọ. Ọ wẹ mama blue one. Yeah. Wa la wo, wẹ to, mo glass ya wa, mo glass ya wa. Gele ma wẹ glass nu a lo. Yẹn nọ. Gele ma wẹ glass nu a lo. Ọnọgbe iran wa wẹ party ni, wẹ mọ na ya o. So that ọvbokhan wẹ ghi rẹn kene uwẹ ghe. Ọvbokhan wẹ ghi rẹn kene uwẹ ghe. Dọmọ baba, I greet you, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Mọ na ya o. Avbe twins mwẹ vbo? Na ima only sentence la wo wo. Oni Johnny ẹ ma. 001, that is our number one, our number one. God go bless you, Daddy. God bless you, Daddy. Emwa vbe guan vbe ba. Iran wẹ ya go like you. Oh, see my big daddy surprise me. Ọmọ, o ma wẹ, daddy mẹ surprise me vbe ota na o, ava na o, gege, gege, gege. Ọ vbe rhie mẹ. Ọ gha rhie wa jẹ gu na this face. Wow. Ọ vbe rhie mẹ. Wow. Wẹ sẹ o, erha nọ gbe. Ọ vbe rhie mẹ. Ẹ ja ogbọ ma e, our number one. Ima wẹ saga ka ẹ na ma ẹ ma ẹ ri ma rhie mẹ kpa wa rre. Ẹse, ẹse ne u ru, Osanobua fian egbe wẹ. Ne ọ vbe ru nuẹn, ẹ vbe vbe ima wa wẹ kẹkan ẹ kpa wa rre ne, my sister. You understand? Evba nọ dia, ma mu ẹyọghọ bo. Ọ, ẹko wa ẹko wu iyobọ nọ wan ni. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ sweetheart, God go bless you. Iyobọ ne u ru ni yẹrẹ. Ọ kpa bun mwẹ rre. Enogie rhie 2 million, wa bu iran dee. Ẹ ya wẹ wo yan. Na wẹ okay. Wẹ ma vbe miẹn ọmwa vbe igho mwa. Ọ wẹ Enogie, na Enogie ni igho, wẹ na bu iran dee na, ma miẹn agbọn wẹ. Ọ vbe rhie copy nuẹn. Ọ vbe rhie copy nuẹn. Wa viẹ ne woto woto. Ọ wa fi copy nuẹn. Wa na wa fi ẹzọ ni ma na. Mummy Blue wẹ rhie mẹ, wẹ rhie mẹ. Erha nọ mwẹ sua. Our big daddy nọ mọ se. Wa rhie mẹ, Mummy Blue wẹ rhie mẹ. Iye lọra vbe tuẹ mẹ o. God bless you, sir. God go bless you, sweetheart. I wa rhie copy ne uwẹ, wẹ copy ni fi tua. Ya vbe do khuo ni gbọmwa. Ọni ije lọra, ije number twins. God go bless you. Wẹ sẹ, my love. Wẹ sẹ. Ẹkpo ne u ke rhie rre o. Wẹ sẹ baba, Osanobua deba wẹ. Vbene u ya wẹ sẹ ni ivbi Ẹdo, ma ya bẹghe ẹre. Sokpan ma ru owa, ma riẹn odukhunmwu, sokpan ma bẹghe emwi ya. Osanobua gha fian gbe ẹkpo ni ne ọ ru unu ẹ vbe wẹ yeye. Amen. Eke ne u rhirhi a jọ okpia gha bẹghe wẹ ru wẹ sẹ, emwi ne ọ ghi da wẹ vbe orhiọn ya, okpo na u gha miẹn ya times two, times 100. Eke ne u tota ji, ọ ẹwẹ, emwi ne u gualọ, ọ khian do gualọ wẹ miẹn. Wa gbe mẹ ye. Blessing ne u gualọ, eke ne u gualọ, emwi ya ne u gualọ gha miẹn vbe ukpo na. More promotion, more grace, more wisdom. The wisdom of the Kobo Osanobua te u ya miẹn. Ẹtin Osanobua, ẹtin Jesu. That is 001. That is our 001. Our daddy no swag. I greet you, daddy. I greet you. God bless you. Uwẹ Enogie nọ rhie evbare ni ma, nọ rhie topic ni ma na. Gie kọmọ kha. Ye topic ni ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sweetheart, God bless you. Wẹ sẹ, God bless you, God bless you. Ẹ vbe na ya mu. Ẹ ba ya ogbọ ma e. Ne ọ rhirhi la platform ẹ ne ọ fian ne iran e. No, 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 kakabọ ẹ. Ẹ just say suppose not here. Ẹ just say suppose na. But at the end of the day, iran ye vbe gbe ye ẹse na. Ina, iwu mẹ gha ghẹ vbe saga ghẹ ne wẹ vba. Eni agbọn ye. Wẹ eke ne ọ tọn ni, eke ne ọ tẹ evba nẹ ni mi ro ne ọ rrie. Ẹ scatter. Wa miẹn ne ọ ghi miẹn gha ye nian wẹ. A miẹn avbe laghe ne ọ dee. Emwi iran ye, that is social media. Yọ vbe tẹn mu ba na, iran vbe gather, iran scatter ẹre. Iran gha wọ vbene ogie na wẹ baba. I feel o. Mama, he, ri mẹ vbe fa, arọ 200, arọ 200 atuọ wa ghi mẹ. He, iran lọghọ vbe, he. Wẹ na, wẹ na. Ẹmwata, arọ 200 atuọ. Iran lọghọ vbe gu wẹ. Akabọ. Gift, gift na rhie nuẹn ni khin. Ah, okay, ọ sẹ iran na levba ni rre, hẹn. No, gift, gift wẹ ni khin. Wa tọ ti mẹ o. Wẹ sẹ kabọ. My lovely people. Wa do ni topic. Wa mẹ tẹ mẹ. Wa mẹ topic wa rre. Wa, emwi ya rre social media, wa ga guan kan. Iya, ma rọ na ni. Ye, mọ i vbe lele. Ya ghe princess mwẹ o, ghe te eta ẹ, princess, awa, come inside, Izọrọ, to bẹ nẹ. Adọgbi. Ẹ si akua ẹ. Eri ẹko emu bẹ. Ah, okay, okay. Adọ wẹ ni ẹko ni, i ma gha ya bẹghe. Idẹghẹ, etẹ gele tan, avbe ebo call your most different. Sometimes. Izia si salute, child Izọrọ. Ciao, to bẹ nẹ. Wa pa. Dodo bẹ nẹ. Is it Good afternoon, my love. Come inside, to bẹ nẹ. So no zia, eh? Yes, no to zia. Come over. That's a fine, beautiful. Okay, papa. Okay, okay. Mba cho, eh? Tiwa lo bẹ nẹ. Mwah. Okay. Very fine girl. Very, ivbi ebo imosi, ivbi ebo ya nọ. Imẹ Osanobua ya ji iran hẹ. Osanobua half kasi, na ti a gualọ. Osanobua wa ji iran gbe. Ọ wẹ wa mu tọ ghi mẹ ne ọba, ọ wa khian khian khian. Ọ ghi mẹ wa khian khian khian. Ọ vbe change, erriọ na ka vbe ye. Ọ vbe change, wẹ the money ya, wẹ 20 vbe rrie na. No di wa answer, nukpo ghe eva no kho. Ọ vbe change, ọ vbe change. And wa wọn say black, ne iran gba biẹ koto a je, ne iran gba. You understand? So, ọni ọ vbe ma ebo sef, ẹ i mẹ. Wow, wow. Imẹ wẹ ta lo bi iran. Ọ ghi mẹ zẹdẹ zẹ do, iran zẹ do mẹ nene Italy, ẹ khin miẹn khuerre ya kugbe, do kevbe khuerre ya kugbe. Ẹ nẹ diarre, wẹ ni wẹ khian vbe ni na. Ẹ lele odẹ wẹ khian vbọ. Ogbele vbe ta. So, emwi zẹdẹ na wẹ, I gha ghọghọ, because wẹ, zẹ gbigbi na ye, wẹ mẹ ne vbe a ghe evba iran. Irẹn ya lele avbe una vbe a wan na ya. Ọ wẹ, uwẹ ya yi lẹ ne odẹ ghi mu epure ye ọkpan. Oh, yeah, wow, that is good. Ẹbuọn nọ. Ẹko na gele arẹrẹ rẹ. Uwẹ ni khian vbe khian, wẹ bọ mu obọ like, ọ vbe ne okpia, ọ ni vbe like ẹ. Irẹn wa vbe like sa ẹre. Ọni school biẹ mẹ wẹ ya load anytime, ọ ghe fresh anytime. Ọ ghi ma o. Fresh anytime. They dey like am. No like, deba, eni vbe imẹ ma bọ wa like, a fried rice, jollof rice, uwọnmwọ ẹ, meat pie, Eni, wa rhie ni fried rice. Uwọnmwọ give uwọnmwọ ẹ. Iye ma like ẹ. Ọmọ mi style wẹ iye wo dọ restaurant nọ. Iran ma wẹ ize nọfua na ya lẹ ni. Ize nọfua mẹ ya lẹ emwi ne iran because iran wẹ ọdọ restaurant. Ọmọ ọdọ ni ya. Imẹ wa, iran si le evbare eva sẹ mwẹ. Iran si le evbare eva. Mẹ wa le because mẹ rhie hiẹn. Ọ si ẹn na mẹ obọ rhie evbare, mẹ wa rhie hiẹn. Ovbi mi ti le evbare ma ni, ọ ma rhie hiẹn jọ. That is the same. Mẹ rhie hiẹn, mẹ rhie hiẹn. Mẹ rhie hiẹn kabọ. See. Because mẹ nẹ a rhie emwi iran. Ma understand, mẹ rhie hiẹn. So, emwi ne iran nọ na, iran ye exist vbe Ẹdo a? De nọ hin? Iran ya tie abẹ han. Bo, nọ nọ sọ. Egbe ye rre Ẹdo a, iran hian do. Esther ma dia ghi hin. Esther ma ghi hin, ọ ma dia, ọ ni iran gui na. Esther ma dia ghi hin, ẹdẹ iran exist. Ọ ye vbe exist, ọ ye nene iran i fian ye ya je ye eva. Iran ni vbiẹ rẹ wa ghi iran guan. A group, a group, e ghi mẹ sure ghe ghi ne. Iran ni a te fi mọ yan ni ni abi, iran ni yan fi mọ yan. Iran ya kọ ru wẹ musician, eni ya wẹ. Iran ya ru wẹ. Ẹhẹn. Maybe eso ye rrọọ, eso vbe kpa. Ẹdẹ ne imẹ wẹ Esther wẹ ọkpẹ nọ kevbe obọ yan khian yan ru. Ọ ẹdẹ ne iran vbe ẹbo ni gu ẹ meeting ni guan. Iran ma respect iran meeting nian. Iran rovbi akpaka, rovbi akobẹ, rovbi iran ya. Ọ sẹ ne Gloria deba set ne iran na do a lele Esther vbe ẹbo ni kpa gbe. Iwe ne ọ ya gu ẹ, iye meeting ni guan nọ yan. Yeah. Because Esther vbe ẹbo ni, iran na rre top of this thing. Iran fi wa, mẹ te miẹn ghi tie gbẹdẹ. Di miẹn bizọn miẹn. Bizọn miẹn riva riva. I de ya bizọn miẹn, mama, mu vbe ni ya wẹ gbele ọba, ọ wẹ tie mwẹ, ne okhuo ne ọ rrọọ tie mwẹ te. Ya wẹ gbele ọba. Esther vbe ẹbo ni, iran ghi lọ ghe iran. Ẹghẹrẹ, iran mwẹ igho, iran ye eko, a ma rẹn iran, e Two Face ma rẹn iran. Iran na ghi rẹn, vbe iran ghi ru na, iran na ghi rẹn. Iran ghi a ye owẹ gbe ovbi ẹgue vbe ọse. Emwa ni proud ni te. Imẹ ghi miẹn ẹbọ ni ti ni ta jẹ sẹ iran gui na wi. E bestie. Iran hẹ ye owẹ gbe ovbi ẹgue. Ọ sẹ nẹ Izzy, ẹdẹ Gloria, ẹdẹ ba ne ọ rre Ẹdo, iran ya, iran nẹ na do ku egbe ku iran na gha fight ẹbọ ni deba Esther. Because iran gheghe emwi ne iran ru ima ni. Iran ma respect ne ọ wan. Right from day one. I ma post ne Esther gualọ vbe egbe e film iran ni a te film, iran ma mu nẹ, position, ne wa punish ighẹ rẹ Esther. I ma position ne ọ gualọ. Ọ ma gi iran wẹ, ọ ma gi iran ma vbe film ne iran ma, ne iran act. Ọmwa ne ọ tie ẹn wu nọ, ne ọ celebrate khian every day. Ne ọ ma ẹdẹ ọ tie ẹn wu. Esther ma show what you. Wa ti na wu wu na, i dede ka ye. Iya. Ne wa wu na lagha le vbene na na ka. Ọfo. Ọmwa ne ọ tie ẹn wu na, already 3 days, ọ na rrie party. Ọ wẹ igho na ya mu irẹn ghe na book irẹn, ọ wẹ irẹn te return ẹn. Wẹ ne ọ do respect Ẹdo. Wa ne ọ tie ẹn wu na rrie party. Ọ gualọ igho. Iran wẹ ọmwa, amẹ ọmwa vbe rran. Ọmwa gha offend wẹ. Because ọ ma gba ni ma fo, ma ya fẹ nọ. You understand? Ẹ no jẹ do fi mẹ na. You understand? So, ọmwa na offend wẹ. Wa ghe na try. Because maybe ọ ma ẹghẹ ne ọ ya offend wẹ. Bu ẹre, wa ya rrie ẹki. Bu ọmwa ni direct. Imagine the next time a meeting, a meeting wẹ sa ne ọ ma na jẹ na miẹn yale. Ọ ma gie a meeting ya ne ya te fi na, ne ọ wọn vbe Nigeria. Ẹmẹ ni yọ emwi ne ọ si wa ghe wa, a vbe gba gba va wa mu owa egbe. E jealousy nọ. Ai. Jealousy. Ẹke a ma sẹ mwẹ ne ọ si ọgbọvo. Oh, wow. Ẹwẹ, ẹyan wẹ, ẹdọ wẹ, ẹwẹ ọmwa te ghọghọ. Amẹ rrọọ yi. Eh? Una dey come, una dey talk. Uwa ya viẹ emwa ke kori. Emwa ni susẹ ye the film, forever. That one no be juju. That one no be juju. Hello. Hello, my love, you are welcome. Abi wa ya ghe ne uwa ya yan odokun.